Camagumanyange camagumabandla amahle. Namhlanje umgqibelo kaloku usuku esincokola ngalo ngezinto ezidla umzi. Sithi amahlebo siyacebisana. Qhubeka ke nawe ukuhlomla lapha ngezantsi ngokuba ubuze, ngokuba ucebise, ngokuba ugxeke okanye ngokuba uncome. Wena ke othi unayo itopic obawela ubakhe nayo siyincokole, khawuyibhale kaloku apha ngaphantsi njengoba nabanye besenza. Uzawuva ngenye imini siphethe yona lo topic yakho. Ungalibali ke to subscribe and hit that notification ukwenzela ukuba kaloku nobukude kaloku nazo izinto ze-technology mhlawumbi kusaphele nezo data uthi mhla wabuya ufike kaloku i-notification ikuchazela ukuba nazi ebezikhe zakhona ezasemabheleni. Loo nto yenzelwa kaloku ungasheki. Namhlanje ke bantu abahle siza kube sincokola ngomnye wemiba ehambisa abanye abantu ze ingqumbo yabantu bakulomama, izihlwele zakulomama ezithi samkhulisa lo mntana watyumbona walapha nanku ngoku uyahamba uyagoduka uya kuloyise. Sabe sincokola ngaloo nto ke namhlanje mabandla amahle. A quick announcement nje ndithi makhe ndiyigqithise kulo mgqibelo ngabantu ekudala benkqonkqoza bekhangela apha ekhaya besithi bacela iintlanga zemali. Sabe sisithi kubo mabalinde intsukwana kuba sicimba kuzawude kubekho ilanga. Oko kaloku ile call front siyayibona nawe ubungathi uyajonga abaphandle on this 30th of May 2020 kusabanda. So esizenzileyo ilopisana kuba kaloku zifuna kubekho ilanga, sizibeke elangeni, siphahle, sikhale, sicenge loo mandla elo langa, loo mitha kaloku yelo langa. Ilanga is an energy source, is a source of light, is a source of life. So izinto ezihambisa ubomi bakho babuye phambili ziye zifune lona elo langa. Zikhona ke intlanga zemali kuwe onothi ube nethamsanqa lokubana ufumane kule bhetshana bezingekho ninzi kuba kholanga. Xa sizenza funa zonekiwe, ziphahlelwe, zitshiselwe impepho, kuthethwe, kubekho elo langa. Xa liye ilanga labikho kuba nzinyana. So ezizikhoyo ke wena uzawuba nethamsanqa ungafumana kodwa zincinci. Siwagawuleke siwarhuqe kuba besingathethi ngeentlanga zemali except to say zifumanele wena iintlanga zemali. Wena mntu othi ufuna imali, wena mntu othi awuhlalwa mali, wena mntu othi imali ingathi ayindithandisisi kakuhle, into ezinemali azindifuni mna, khawufumana lokho ezo ntlanga zemali. Sithetha kaloku namhlanje ngengqumbo yezihlwele ezenziwa nguwe ngokubana wena uthi ungowakwamalume okanye ungumntakamama uzigoduse uye kulotata. Baqumbe ke abantu bakulomama bakuvalele izinto zakho, baqumbe abantu bakulomama bamane bevela naxa uye kosiyazi kubekho lo gogo ukhalayo. Wena umazi lo gogo, umane uyoxelela ugogo ngenguye kanti lo gogo ngumama kamama, ngumakhulu lowo oqumbele lo mzukulwana wakhe. Masitsho ke ukubana ingqumbo yezihlwele thina ngokwalapha ekhaya siye sithi is worse than ukuthakathwa. Siye sithi rather uthakathwe ngeyeza sizokwazi upindisela iyeza. Xa ngoku kuqumba izihlwele ezi kufanele uba zivumele iyeza lisebenze, izinto zakho ziyakwazi ukukuhambisa edakeni. Ininzi ke into enengqumbo yezihlwele. We will have a sporadic series. By a sporadic series we mean singaba nayo namhlanje lesiza ukuthetha ngayo, kutsiba iveki, kutsiba iintsuku sincokole ngenye nayo kwayile ngqumbo, kutsiba iintsuku, kutsiba iveki sincokole ngayo le ngqumbo. For instance, here's a line up njengoba namhlanje sithetha ngalena yabantu bakulomama. Sawuthi xa siphinde sibuya ngenye imini without ukulandela isequence ke bantu abahle sizawuthetha ngesihlwele esifuna ukoluswa. Nanku utatomkhulu uthi ufuna ukoluswa, umane vela lo tatomkhulu ade aziba hayi wajipha eseyinkwenkwe okanye wabhubha ezayokoluka okanye wabaleka samazi noba woluswana. Ezo nto ke ziyenzeka kwimizi ethile. Sizawuncokola ngesihlwele esibonwa singapha kwekhaya esingade singene sibambe ke ngoku izinto zabantwana belikhaya kuba kaloku aside singeniswe. Sizawuncokola ngomntu ofuna uyolando mhlawumbi ngenye ixesha lo mntu wangcwatyelwa kwindawo ongafananga ungcwatyelwe kuyo okanye wangcwatywa phantsi kwezi meko ze-indigent, angcwatywe umntu njengemntu ohluphekayo. Ngoku anisahlupheki, mlandeni kaloku nimngcwabe kakuhle. Sizawuncokola
ngaye lo mntu othi mna zange ndende, ndifuna nindendise. Athi umntu simendisa njani umntu ongasekhoyo? Sizawuncokola kaloku ngomntu othi ndihlele emanzini, ndifuna ukombathiswa omnye afuna ukukhutshwa kwakuloo ndawo. Sizawuncokola ngomama owathi mhla wasweleka wayongcwatyelwa kokwabo, uyakhala ngokuthi ndigoduseni nindisemzini wam. Omnye kaloku uthi nangoku sehleli phakathi kwabanye oomama sithi thina simaze ngumama kanti zange zenziwe izinto zokuba bengumakoti. Ngoku phayana phakathi kwabanye oomama ezihlweleni abamamkeli njengomakoti kuba kaloku into zakhe zobumakoti zenziwa kakubi okanye zenziwa bubukiringwane bethu kaloku be-shortcuts. Awuncokola ke ngezo zinto as part of this sporadic series, including other related topics onothi now suggest or that we keep adding on our list. Masiwarhuqeni ke bantu abahle ukwenzela ukubana singatyezo data singene kuyo lento yanamhlanje. Ndizayincokola ke ngolu hlobo. Kukhona umntwana othi abe uzalwe out of wedlock. Lo mntana uzalwa ngulo tata nalo mama, kudityenwe apho kudityenwe khona. Mhlawumbi kwakudityenwe esikolweni. Xa kudityenwe ezikolweni bahlalisane ke ngalo fat and set kuyodrent iflat somewhere phaa. To an extent bakude kuthengwe nendlu kuhlalwe kunye, kuyiwe koomantyi, kutshatwe ke kube ngumisi nomisi banibani, umiste nomisi banibani ke apha. Bahlala kweli khaya babe nabantwana. Abantwana bakhule ngale fani katata kuba kaloku nomama lona senale fani katata. Into engazange yenziwe kweli khaya kukuhlanganiswa kwezihlwele zakulo mama nezihlwele zakulo tata. Le nto niyenzileyo kokuhlala nokokutshatisana kunye ayaziwa mntu ngaphandle kokuba isaziwa nini nobabini. Loo nto ithetha ukuba loo mntwana wenu ninaye apho nimbize ngegama nesiduko sakulo tata ngumntwana wakulo mama. So izinto zakhe zizinto zakulo mama. Izawuthi ke ngoku ekukhuleni kwakhe umntwana zimxake, zimlandele ezi zinto, zimthethise ngokwezihlwele, zimqumbelise kuba kaloku yena ngumntwana wakulo mama olandele izinto zakulo tata. This ke bantwana bahle is a conundrum kuye lo mntwana okhule abazali betshatile, angayazi ke ngoku kuba njani bakuthiwe ungumntwana wakulo mama. Siyayigqitha ke lena siye kulena yona ecacileyo. Nanku ubani uzalwe wakhulela kulo mama wakhe. Kuba utata ibingumntu okhoyo kwipicture lo mntana emane sizwe utata ephethe KFC, ebekhona utata ngoku la xesha lamanapkeni ebesenza zonke izinto utata, umntwana yena ehlala kulo mama. Wakhula umntwana wanefani yakulo mama, wanesiduko sakulo mama, wenzela imbeleko kulo mama, omnye to an extent uba oluselwe kulo mama. Athi ke ngoku umntwana phayana ekhuleni omnye solukile aqonda uba hayi mna notata siyavana futhi siyafana, hayi ndiyazilanda. Agoduke umntwana athathe ityesi yakokwabo asuke kulo mama ayozithi ntimfa izinto zakhe kulo tata, afika atshintshe nefani, omnye asetshintsha nesiduko. Uzigodusile lo mntwana, akagoduswanga ngabantu abadala. This is one example. A third example ke, ngiyakhumbula uba siqale sathetha ngalo okhule ecimba kokwabo kutshatiwe. Ngoku sithetha ngale engu-clear case okanye u-clear cut ecace gca ethi wena wenzelwe izinto kulo mama, zonke izinto zakho zenziwe kulo mama ebudaleni bakho. Ngoku wena wathatha ibhatyi neetyasi zakho, yonke loo nto wagoduka wazisa kulo tata. Now we have a third case. Lona umntwana naye ngowakulo mama, ukhulele kulo mama, kutshatwa ngekhaya, wenzela imbeleko. Uthe ngoku xa semdala umntana sekwizinga loba uza koluka, aqonda uba andikwazi kaloku mna ukuba nefani nesiduko esikamama. Uyawuthini umama athi ngumambhele nam ndibe ngubhele? Mna ndiyazazi uba ndingowakwagaba. Ahambe aye kutata akhe achaze uba tata mna ndifuna ukoluka. Utata athi hayi
yizanyana ndinazo izinto zokolusa. Amenzele ke utata umntwana izinto zoba aqala iprocess yokoluka, emenzela ngokwalapha kulotata. Abe lo mntana imbeleko eyiqale kulomama, uzogqibezela into zakhe zokhula nobudoda kulotata. One thing ekufanele uba siyiqwalasele siyazi eyokuba izihlwele zakulotata ziyamvuyela umntwana xa egoduka, kuba kaloku lo mntwana ziyamazi ukuba ngowalapha. Izihlwele zakulomama ziyamazi nazo ukuba ngowaphayana, kodwa ibango lelokuba lo mntwana ukhuliswe sithi lo mntwana ngumntwana wentombi, there is no discussion, there is no doubt about that. Kodwa ngoku le ndlela ahamba ngayo lo mntwana asiyiyo. Umbuzo ke ngokubana yeyiphi indlela eyiyo umntwana ekufanele uba uhamba ngayo. Bayazenza ke izinto. Nam ke bantu abahle, am affected kule nto. Nam ndizalelwe out of wedlock, ndizalwa ngaphaya eRhawutini eCarletonville. Wandikhulisa ke umakhulu ongumama kamama. Ndithe xa sendipase nematric sendolukele kulo mama, nam ndenza lenziwa ngumntu wonke, ndazigodusa. What happened ke kum nodadewethu, even though besiyazi njengoba sikhula apha kulo mama ukuba sikhuliswa kulo mama, we kept using isiduko sakwabhele nefani katata as early as we could remember. Wonke umuntu ebechaza uba hayi nina ningaba kwabhele, to an extent uba zange sazisebenzisa izinto zasemaqocweni. Nembeleko yethu zange yenziwe isenziwe emaqocweni, yenziwa emabheleni. The point however is sikhuliswe emaqocweni, sikhuliswa ngumamtshawe. Nantso ke ngoku le nto eyenze izinto kwelethu icala nodadewethu zemanqi. Sithe ke ngoku apha ekukhuleni somntu ephangela, sahlanganisa nodadewethu, sathi utata makaye ayosicela kulo mama sizokwazi uba officially sigoduswe. Yenziwa ke loo nto. However yaqhubeka ingqumbo, abantu abadala basakhala uba sinikhulisile anisihoyanga nigodukile. Hayibo, siyenzile nje into efamba yenziwe. The problem continued up until I felt ukuthi hayi mandiyofemba, mhlawumbi ndizawuyiva le nto ukuba imosheke phi. Sithe xa sisiya ekufembeni, wavela ke umama ondizalayo waswelekayo, wandibuza uba yenziwe le, hayi yenziwe le, hayi yenziwe le, hayi. Abuze ke uba xa ezi zinto zingenziwanga kutheni nizawubhiliva ukubana nigodusiwe. Ndiyamcela ke mamqoqo khawundibalisele ithini le process, ufanele uba ndenzeni, because kaloku seyindim ngokulandelela le nto. Uthi mandenzeni. What I'm sharing with you is what my mother told me, endithi xa ndilandela it's correct. Eyokubana mhlawumbi wena kowenu niyenze ngenye indlela yasebenza, that's well and good. Masisherishelane kaloku bantu abahle, nomnye athi thina ekhaya siyenza ngolu hlobo. Here's a process. Ukubana uthi wena ufuna ukuzilanda, sewuzilandile kodwa izinto zakho azihambi kakuhle, zimile ngenxa abantu bakulo mama bayakhala. Ithi le nto abantu bakulotata ngale minazana ithile ngebhunga labo nento yabo bazawuthi bayihlanganele bayidibanele, they should agree ukuthi ngemini ethile kufuneka kuyiwe kosibari kuyocelwa abantwana. Mhlawumbi ke ngabantwana kwicase yam nosister wam, wena uthetha ngomntwana omnye. Now having agreed ngosuku abantu balapha emabheleni kwabazawuya emaqocweni, kuzawufonelwa abantu basemaqocweni babosibari siyeza. Sizawukhumbula ke ligama likasibari, noba kwakungatshatwanga, it's kind of common ukuthi bazawubizana sibari aba bantu. Bosibari siyeza malunga nento ethile. Idate esinayo sofa thina idate ethile. Bazawuthi osibari hayi siyaniva bosibari khawuthi kenathi sidibane singamaqoqo sijonge ubana ingaba le date yenu iza kusilungela na. Bazawubuyela ke abantu basemaqocweni bathi hayi mabhele siye sadibana singamaqoqo savumelana ukuba la date yenu noko asinangxaki nayo, ningeza. Nicinga ukuba thina kufuneka sinilindele ngokulungisa ntoni?
Ithi lento kufuneka phayana emaqoqweni ngale mini bazawufika ngayo obhele kufuneka kusilwe, and oyena mntu ufana uba wenze ezo ndleko zokusila ngulo mntu wonileyo, not aba boniweyo kubekho iindleko abazikhuphayo. So abantu basemabheleni bazawukhupha iimali zokubana makusilwe utywala, makubekho loo nto incinci ezawuphekwa, kufuneka kubekho ibhokhwe. Abantu basemabheleni bazawukhupha loo mali yaloo bhokhwe, abazuthi xa befika bafike nebhokhwe kuba kaloku ngokwesintu sethu ikhona into ethi impahla noko mayilali ingafiki namhlanje ibe seyixhelwa. As a healthcare worker ke trained, I also know ukuthi imfuyo okanye loo nto izawuxhelwa akufunekanga ifike namhlanje ibe seyixhelwa namhlanje, it must rest. Itsho le nto kuba kaloku ikhona laa trauma yokuhamba kwale nto. Asisenazo kaloku ezibhokhwe, ziyathengwa. Kodwa ke ukuba ninayo, ndenza umzekelo mna abantu basemaqoqweni abasekhutyiwe ngeCarltonville abangenabhokhwe, so funeka le bhokhwe ithengwe ize ngaloo nto ilale, and then the next day ke ngoku bazawufika oobhele. Xa befikayo oobhele bafike belindiwe apha ngabantu basemaqoqweni. Bathi ke xa bezile oobhele bazocela abantwana, bazobulela ukukhuliselwa abantwana bona ingamabhele. Then ikhona ke into abaza kuyikhupha ekukubulela ngokukhuliselwa abantwana. Omnye umntu ke xa ndisiva kweminye imizi bathi kuzolotyolwa abantwana. It doesn't matter ke i-wedding eyoba silibiza njani eli gama, kodwa abantu basemabheleni bazocela abantwana, and kuzawukwenziwa ke ngoku isiko ngabantu basemaqoqweni, siko elo elithi thina singoJoJo Diyeka singala maqoqo siyabakhulula abantwana. Izawuxhelwa ke ibhokhwe exhelelwa ukuba abantwana bakhululwe ukuya emabheleni. Akuliwa apha, kunaniselwana ngabantwana ngokwasesihlweleni. Izawuqitywa ke eyale mini into, kuzawubekwa olunye usuku apho abantu basemaqoqweni bazawuza emabheleni kuba kaloku namhlanje kuzocelwa abantwana. That does not mean kugqityiwe. Ngale minazana ithile ke ekuvunyelwene ngayo bazawuza abantu basemaqoqweni apha emabheleni. A process is going to be repeated. Uzawuba khona umqombothi, izawuba khona ibhokhwe. Ngale mini abantu basemabheleni bamkela amaqoqo. Amaqoqo namhlanje agoduse abantwana. Besiyocela ngoku bayagodusa. Ngale mini ke kugoduswe ngayo aba bantwana, noba wena mntwana wolukela kokwenu wenzelwe imbeleko zakokwenu kodwa zange ugoduswe kuba ungowakulo mama, bayafika ke ngoku abantu kumiwe ke ngoku apha emaxhantini. I'm not describing ke the entire process bithini, I'm highlighting ezi zinto zi-important. Kumiwe apha emaxhantini, nanku ubhele uyathetha, nantsi ibhokhwe yakhe seyilapha ngaphakathi ebuhlanti ibanjwe nguloo mntu ibambileyo. Uyathetha ejonge yona bhokhwe leyo, ethetha nezihlwele zakokwabo ukubana siyile emaqoqweni siyocela abantwana. Asivumele amaqoqo ukuba ayabakhulula abantwana okanye lo mntwana. Nanku ke umntwana sizawumngenisa kweli khaya, even though mabheleni mazi ingumntwana wenu kodwa ebengakhululwanga kulo mama wakhe, nanjengoba kulo mama kwakungekho budlelwane obenziweyo ngamakhaya omabini. Abantu basemaqoqweni ke bazawungqina apha ngale mini namhlanje kula maxhanda bazawungqina ukuba hayi kunjalo, amabhele aya emaqoqweni eyocela abantwana. Sabakhulula ke abantwana njengoba silapha nje sigoduse bona abo bantwana sibazisa apha kulo tata wabo singala maqoqo. Loo nto does not mean sigxothe abantwana, ngabatshana bethu aba. You listen to iwedding, lo mntwana ngoku bekungekenziwa le nto ibingumntwana wakulo mama.
kuba kaloku ngowakulo malume, ngumntaka malume lona, imisebenzi yakhe phaa kulo mama ibisenziwa ngumalume. Ngoku umalume uyamgodusa, handing umntwana over to uyise. Uyise who should take over i-responsibility yokwenzela umntwana izinto zakhe. Ukuba lo mntwana ebengekazenzela izinto, ayiseyo responsibility kamalume ngoku. Lo mntwana ungumtshana ngoku apha kumalume, kanti kuqala ebengumntwana kamalume. That's the technicality. Sibagodusile ke abantwana mabhele naba. Umntwana uzawungeniswa ke kumaxhanti akokwabo, izawukwenziwa ibhokhwe yakhe, awutyiswe umkhono kuba engenisiwe kokwabo. Uzawuzibuza ke wena ukuba mkhono mni lithini igama, kaloku ndiyenzelwe imbeleko apha, ndolusiwe apha. Uzenzile zonke ezo zinto, uzenza kungavunyelwananga zizihlwele. Ubuze uba kutheni zenzekile. Zenzekile kuba kaloku zizinto zakulotata. Abantu bakulotata bayayivuyela into yokuba ugodukile. Ngabantu bakulomama aba bebekuqumbele. Sizokhulula bona ke abantu bakulomama, sithambisa inhliziyo zabo, sithi nabo siyaba acknowledge ngerole abayidlalileyo ekukhuliseni wena. Nalo ke ibali lokugoduswa komntwana ngokwalapha ekhaya ngokuchazelwa kwam sisihlwele sasemaqocweni. Sizawuyeka ilale ke bantu abahle, inganawe ungeza uthi thina phayana ekhaya siyenze ohlobo ukwenzela uba omnye umntu othi hayi ndiyayivaleka bhele kodwa ikhona apha ikhwini sakhona, ndiyayivaleka bani kwi-comment. Komenta mntanomhle uthi ukuthi thina ekhaya sayenza ngolu hlobo and iyenzeka. Okwa kaloku nje sizawuyeka ilale, sibulele ozohlwele kaloku, sibulele loo mandla. Sithi okwa kaloku makube chose kube hele, siyagcamagusha.